Hola, ¿qué tal amigos? Le habla Johnny Harrowflor. Hoy vamos a presentar esta reparación que vamos a realizar, donde el cliente cuando se mudó y colocaron la cama, los chicos sin intención, por supuesto, rayaron acá con las patas de las camas toda esta área del piso. Entonces, bueno, vamos a hacer acá un reacabado y estamos colocándole los tapes en todas las uniones de la madera para que se vea un poco más uniforme al momento de colocar el sellador.